Owayesakuba ngusihlalo webhodi ye-arhente yezothutho iPrasa uGqirha Popo Molefe uthi waatyunjwa kwesi sihlalo ngethuba kumiliselwa inkqubo entsha kule arhente neyayizakutyabula imali ebalelwa kwi-R172 billion. Uthi ibhodi yakhe yafika seziqukunjelwa iikontraka ezininzi zale nkqubo intsha. Owayesakuba ngusihlalo wePrasa umnumzana Popo Molefe uthi emva kokutyunjwa kwakhe njengosihlalo webhodi yePrasa waye wadibana nalowo wayengumlawuli oyintloko wePrasa umnumzana Lakhi Montana nowaye wamqhwabela izandla ngokutyunjwa kwakhe. Uthi okaMontana wamxelela ukuba wayecinga ukwehla esihlalweni nanjengoko esechithe iminyaka eliqela esebenzela iPrasa, kodwa uthi waye wamcela ukuba ahlale nanjengoko ibhodi yayijongene nomsebenzi wokumilisela inkqubo entsha kule arhente. Umnumzana Molefe uthi ufike xa kanye iPrasa yayizama ukumilisela inkqubo entsha yokuphuhlisa ezothutho equka ukulungisa imizila yoololiwe nokuvelisa oololiwe abatsha basemgangathweni. The modernization program, Chairperson, was a program intended to revitalize the rail system in South Africa, which had suffered a neglect of over 40 years, where there was no capitalization, both in terms of its infrastructure as well as the locomotives and the coaches for trains. For a long time, Prasa was relying on attempt to fix particularly the metro rail, which was failing all the time. OkaMolefe uthi le nkqubo yayizakutyabula imali ebalelwa kwi-R172 billion kwisithuba seminyaka engamashumi-40. Uthi kwakuza kukhutshwa iithenda zokuvelisa oololiwe abaza kwenziwa eBrazil nakweli loMzantsi Afrika, uqinisekisa ukuba xa kumiliselwa le nkqubo kudalwa imisebenzi eza kuhlumisa uqoqosho lweli. Overall, the program of modernization was estimated to cost 172 billion rand over 40 years. These were quite ambitious programs and so on. Who had devised those programs? Was it your board, or was it your board that was going to had inherited these programs, if I can call it that? This was a decision taken by the cabinet. Uthi le nkqubo yayiqulunqwe yikhabhinethi yelo xesha, hayi ibhodi yakwaPrasa, kwaye uthi ibhodi yakhe yafika seziqukunjelwe iikontraka ezininzi ezixabisa iibhiliyoni zeerandi, le komishoni isaqhuba.